DPRD Banjarmasin dalam rapat paripurna telah mensahkan tata tertib baru agar kadada lagi terjadi kegaduhan wan tumpang tindih mengenai tugas pokok wan fungsi atau tupoksi di masing-masing alat kelengkapan dewan nantinya. Hasil pembicaraan sebagaimana dimaksud pada ayat 1. DPRD Banjarmasin dalam rapat paripurna telah mensahkan tata tertib baru, sehingga Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin pun akan secepatnya mensosialisasikan tatip tersebut agar kadada lagi terjadi kegaduhan wan tumpang tindih mengenai tugas pokok wan fungsi atau tupoksi di masing-masing alat kelengkapan dewan. Ketua BK DPRD Banjarmasin, Abdul Gais, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 11 Maret 2020, memadahakan salinan tatip wan kode etik DPRD Banjarmasin akan secepatnya dibagikan kepada anggota. Setiap anggota diminta untuk membaca tatip nang berisi 163 pasal tersebut, sehingga bisa memahami tugasnya masing-masing, termasuk pembagian mitra kerja dengan SOPD di pemerintah kota Banjarmasin. Politisi Partai Demokrat ini pun menegaskan Badan Kehormatan jua mensosialisasikan kode etik untuk menjaga marwah anggota secara kelembagaan agar ke depannya kadada lagi perdebatan. Dengan hadirnya tatip baru ini, maka Abdul Gais berharap tumpang tindih kewenangan atas mitra kerja dengan SOPD nang berakibatkan terganggunya tugas wan fungsi kedewanan dalam bidang pengawasan, legislasi wan anggaran kada akan lagi terganggu. Karena itu adalah untuk tugas-tugas yang harus dikerjakan oleh anggota. Karena kali itu kan ada komisi, ada badan anggaran, ada badan musyawarah itu, ada bapak perda, itu kan fungsinya sudah ada di dalam tatip itu, apa yang mereka lakukan gitu.